büyük ırk ve küçük ırk köpek mamaları arasındaki fark nedir? Evet, büyük ırk köpek mamalarının sanıldığının aksine küçük köpeklerden gram başına daha az miktarda kalsiyum, fosfor ve protein içerir. Büyüme onlarda hızlı olduğu için çok yüksek oranlar, özellikle kalsiyum, fosfor, protein sanıldığının aksine halk arasında ciddi anlamda büyük mamalarda kısıtlanmıştır, fazlası zararlıdır. Aynı zamanda ırkların ağız yapısına ve diş yapısına bağlı olarak da mamaların taneleri değişir. Yani ufak boy köpeğin yediği mamanın tanesiyle orta boyun ve large breed dediğimiz büyük boyların taneleri bir değildir. Buna da dikkat edilmesi lazım.